Jesu sikhothama phambi kwakho magama Jesu sikhothama phambi kwakho. Molweni ekuseni, molweni bafethu, sibuyile nonika abantu bam ithemba, sibuyile masihlise apha kancinci. Molweni bantu benkosi, ninjani namhlanje? Ndiyathemba nonke niyaphila. Sizayiqala ke le nto yethu kwakhona, masimkhandeni unika abantu bam ithemba kwakhona. Namhlanje sikunika abantu bam ithemba part 13. Bethunana siyaqhuba, rhulumente asimanga, siyaqhuba ya. Last week ke sigqibele sithetha ngantoni konje. Mandivele ndiyicime ingoma ngoba izandiphazamisa, ndizibone ndisemoyeni akho nide basemoyeni right now, funeka sithethile ya. Ndithi ke last week ndinishiye ndithetha ngomfundisi, umfundisi Tsotsi. Masivele siyiqale phaa kuye kanye indaba. Ndithe ke umfundisi ke bethunana wandenza le nto bendinibalisela na ibuhlungu injeyana, wanditraumatizer umfundisi nabantu bakhe. Hayi wandisebenza shem, ndagula ndayilonto njengoba bendinibalisela ke. Ndifuna ukunixela ke ba isiphelo ke sakamfundisi, andazi kwephinda kwenzeka ntoni, but i-update ke efumanekileyo ngumfundisi into eyenzeka phana. Omnye wabafana kuqala babephethe igani ngalamini, wazodutyulelwa ke endlini yakhe wafa immediately ngalamzuzu bafikileyo pha endlini. Andithi bese ndikwesa stage sokuthi xa ndithandaza ndithi Thixo ndidikiwe ngabantu bakho, bandonele abantu bakho Thixo, deal with them. Bendingasathandazi ke ngoku lo mthandazo lo bafuna ndibe ndimcenga uThixo. Uyabona sometimes uThixo ufuneka kwayena umdlakathelise xa uthandaza la mthandazo wegqirha. Amathe amagqirha ayathandaza ngathi xa ezasilimaza. Nathi makhola ndifuna unifundisa into eyi-1 namhlanje into yoba xa nithandaza sanoba nice sometimes xa ufuneka udile negqirha, dila negqirha uze ngamandla egeza, uyazi nje, uyazi uyilungisa inhliziyo uba ngoku kuyaliwa yiwo lena. Bethuna amadimoni namagqirha wadlala apha phandle. Aba bantu bayathandaza kuThixo bona qala basicele phaa kuThixo, uThixo ayekelele ke xa ifuna ukuyekelela, ngoba ke kodwa kusalayo ufuna uprove ipoint. Yes, ndiyamazi uThixo ufuna uprove ipoint ekugqibeleni, qha ukhayeka khavule nje. Ndithi ke umfundisi ke bethunana, umfundisi waphela ebanjiwe bethunana, wabanjwa umfundisi. Ndathi ke mna ke haleluya, ubuyela back apho vele ebebhilonga khona, because akabhilongi kwi-community umfundisi ozawuhamba erobha abantu, esebenzisa igama lakaThixo, esingcolisela uThixo wethu, esimthanda ngeentliziyo zethu. Uyayimosha iChristianity ngendlela esisimanga. Wabanjwa ke umfundisi, andiyazi uba ke yaphinda yathini ke into yakhe, but nje nditsho omnye owaba bafana babendiphathele ngegani. Ndandithi xa ndithandaza noThixo nditsho ndithi izinyo ngezinyo, ihlo ngehlo, leyo ba nice everyday iyasokolisa emhlabeni kaThixo because abantu basithathe advantage. Yes, ndiyanifundisa loo nto ke namhlanje into yoba xa zikwehlela zikunetha left and right, kufuneka nawe uthi xa uthandaza lo wegqirha umthandazo uthi izinyo ngezinyo, ihlo ngehlo. Ndiyayazi uba ke abaninzi abazoyithanda le nto ndiyithethayo, but mna mntu osuke kulingweni, hayi mntakwethu xa kufuneka kukuliwe makuvele kuliwe once ke, uyabona, because le ba sibe sinice ayisincedisi ethubeni. Kuhle uba ube nice, but kufuneka kube khona ixesha loba uphume kunice. Uyayiqonda le nto? Masidluleni ke. Esinye istory endisibalisileyo, bendibalise ngevision uThixo awandinika yona, endinika incwadi ezimbini, uJourney to a Peaceful Life, enye uSufficient Grace and Mercy of God. Nje nditsho ndithi ke wafika kwanobushushu buthile endlini, kanti ndizawunikwa la magama ke wezancwadi ezimbini. Ndayibhala incwadi yokuqala yaphuma, ndizawuphinda ke ndibuyele kwesi story sencwadi, but into endizama ukuyiveza kule nto yoba uThixo wandifikela. Ndinixelele mos uba mna ndandisezintlungwini impela ngelaa xesha ngokwentliziyo, because abantu bakaThixo bebendilimaze shu kwavakala emhlabeni kaThixo, including ke the friends endandihamba nazo ezandilimaza zona kuqala kulaa period, including my family. Ndandingumntana okukhathazekileyo, okhubekileyo, olimele kahle kahle. Ndiye mba nditsho ndithi kuni xa ndinichazela, ndandisendiyinto elonely, ehlala yedwa, ehlala ilile, ndizivalele ndikhale guys, ndikhale phambi kobuso bukaThixo, ndimbuza uThixo kanti unjani nawe, nathi kutheni undivuma kuvuma ngobomi bam kwenzeke zonke ezi zinto. Yes, uThixo ke uyindlela yakhe yokundithuthuzela xa ndicinga eza ncwadi ezimbini weza nazo. Nizawuphinda niyiveke uba uSathana apha ecaleni naye akamanga bethunana, uyaqhuba. Sesibhala nezo ncwadi sesinikwe nalo magama, ndahlukunyezwa sekunjalo emhlabeni kaThixo.
but sizawubuyela ke kuleyo i-conversation ngelinye ixesha. Into endizawuthetha ngayo ngoku ndizawubuyela phaa emva, ndifuna niyandazi mos ngo-back and forth guys, niyawundixolela izitori zam zibuye zibe no-back and forth othile, but ke ngoku inje le nto mna ndivumela umoya kaThixo undisebenzise ngale ndlela kufuneka usebenze ngayo. Funeka ndithethe le nto kufuneka ndiyithethe ngaloo mzuzu, engafikanga ndayilibala. It simple means bingekabi lo xesha layo. Yes, right. Masibuyele phana ke ku-2024. Ndithe mna ngo-2024 ndingulona mos bandixhakxa, umfana wandihlaba wandenza laa nto wandenza yona. Ndangulowo wayeneziteples zemqolo, ndingulowo uye emsebenzini ndirongo ndinjalo, but ke uThixo nalapho wabuya wandihlekisa. Into evelayo ke ngoku eziba bendinishiyile kuvela ukuthi kunyaka oyi-1 mos lona uVuvu wasweleka ngayo. Nditshilo mos ndandine-friend eyayinguVuyokazi Mtsatsi. uVuvu ndimthanda kakhulu, uVuvu endithanda guys kakhulu. Wayefana no-sister wam uVuvu endingazange ndaba naye. uVuvu wandinika lonke uthando guys, andifuni nje ukuyishiya le nto. Akandithandanga yedwa ke uVuvu, ye wandithanda nefemeli yakhe. Kwasekuthiwa kulo Vuvu into funeka sikwenze yona, funeka siyitshintshe ifani yakho ube nguthunyiswa, because kaloku ngoku wena sowungwalapha ekhaya. So bendifika ke kulo Vuvu ndingene zonke iiroom zonke iindawo ndingumntana phana nje full time phaa eBhayi. Bethunana uVuvu wangusista wam ke, including ifemeli yakhe bandithandile abo bantu. Into eyenzekileyo ke guys, uVuvu uthi kum masambini siyeni eRobertson. uVuvu nditshilo mos uba ebekuthanda ubumnandi gqithi. Siphinde sidibane ke ngoku ivele bengiqhusa sithi sobabini siyabuthanda ubumnandi, siyazithanda izinto noVuvu. Yes, so uVuvu athi masambini ke siyeni eRobertson. Kukho uthenge imoto oqala. uVuvu wayezithengele imoto, ebezithanda imoto uVuvu ke efana nam, etshintshe imoto enye emva kwenye. Waye-excited ke ile moto yakhe, efuna undibonisa nale moto. Athi ke ucela sambini siyeni eRobertson, uzawuhamba nee-girls eziyi-2. Ndandingazazi ke ezi girls, wathi uzawundintrodyusa kuzo izitshomi zakhe. Ndabe ke ngoku mna ndibhizi ndibanjwe zincwadi ecaleni, ndithi bendisengumntana esikolo ngelo xesha. Ndidijiswa yilaa modyuli iyi-1 le ndayifeyilayo. Right. But ke uVuvu ndithi kuye, ayi Vuvu, sizawubona xa kufika usuku olu lokuhamba. Andiyazi umoya wam wavele waphantsi kumntu ondim okuthandayo ukuhamba. Ndiyakuthanda uhamba guys, ndiyakuthanda uzula, ndim lowo. But kwandava umoya uphantsi, andiyazi, andikho excited le nto ithethwa nguVuvu uba masihambe. Izawuthini ke ngoku le nto? Okay, ndibuyela back ke ngoku ndimane ndiyathandaza mos kweza zithuba uniyeke le life yam ixekexeke, but okusalayo ndimane ndimthandaza uThixo lo, mandimyekanga yena. Ndithi ke ngoku bantu benkosi, kwacaba ke ngoku liyafika usuku loba makuhanjwe. uVuvu utsho uba kuzawuhanjwa like a week ago. Kuloo week atsho ngayo yile ndithi mna umoya wam nje kwakusenzeka into engayi-understandi phana, ndingekho excited man kumntu ondim endimaziyo uba uyakuthanda ukuhamba. Ndithe ndisajonge leyo so ngosuku lanamhlanje uba kuzawuhanjwa ekuseni, andikhumbuze uVuvu uba my friend, kaloku ungalibali siyahamba ngomso. uVuvu ecaleni abethe kum andizobhatala nerandi because ndandingumntana esikolo. Ndiyatsho mos bandisokola mpela ngelaa xesha, andinamali mna, andinamali. uVuvu athi uzawukhava yonke into, ndingabi na-stress, uzawubhatala yonke into. So mna ndiza nesiqu sam. Okay. Yonke mos laa nto iya-excita xa ungenamali, kukhona umntu owilling ukukubhatalela, but hayi umoya wam awupopi tu. Andikho excited yiyo yonke le nto. uVuvu kulaa nto ngoba busuku uba ngalaa mini kunyanzeleka uba ndimxelele uba no, andizohamba Vuvu, andizohamba. And ke uVuvu bengamthathi uno for an answer guys. uVuvu uyafana nam ke uVuvu, besifana noVuvu ngento enintsi gqithi. uVuvu athi so ndimxelele uba ngebusuku uba ngalaa mini ndithi Vuvu andizokwazi uhamba, ndiqonde mandixoxe ngeencwadi. Ndithi hayi Vuvu, ndizawufunda, ndine-assignment njalo njalo. uVuvu athi hayi bo, since wena wakho wasitothwa zincwadi ungahambi, because ke mna ke befuna xa ndifuna emjayiveni bendihamba ndiye emjayiveni. Ezaa ncwadi ndiqola uhlala ubusuku nemini ke ngoku ndikhave elaa xesha ndihambe ndayojayiva ngalo. So yayingeyonto nyhani ke enokundistopha, and especially kumntu ondaziyo onguVuvu yayingenzi kwasense. But ke umoya wam wawuthi no, awuhambi wena, hlala apha endlini. Guys, uVuvu uhambile neetshomi zakhe ngalaa ntsasa yangalaa mini. So noVuvu besifana ke njengoba nditsho ngento eninzi. uVuvu wavuka ekuseni ngalaa mini, ubedrayiva njengam, avuke very early
ngabo 3 kanje 2 o'clock or 3 4 o'clock uvusa endleleni already bahamba guys. Ndathi apho bamka ke nyhani bandishiye ekhathazekile uvuve khubeke kakhulu indaba yam ndingafunanga uhamba naye engandi-understand nyhani ndabe nam ndingazi-understand uba kutheni ke ndifila ngolu hlobo. Uvuvu ke guys bafumana i-accident, intlungu yento, bafumana i-accident uvuvu neetshomi zakhe basweleka guys on the spot. Into yayibuhlungu imoto yasonka immediately kwabe kuyaphela nongovuvu guys neetshomi zakhe. Into eyandehlelayo ke so ndagula ke guys, ndathi ndifumana laa call kuba kuthiwa uvuvu uswelekile ndandicinga fanuba bayaxoka ayikho into enjena. So I went to emzini wakavuvu ke phana eLittle Park. Xa ndifika guys ifamily sikhona yonke, woke umntu uyabuza uba hayi bo Messi kwenzeke njani, you were supposed to go. Jonga guys, I lost my mind there and then. Ndandinqwakuza like ukunqwakuza ndisitya ndaligeza guys, like uba ligeza sendisuka uba ligeza mna immediately ndaligeza kukufa kukavuvu. Akho nto yakhe yandikhubekisa njengokuswelekelwa ngovuvu. Kwakufuneka ndazibona ndisitya ii-pegs ke guys kulaa period. Ndandingayazi uba ii-pegs ziyasinceda istress. Yabona ii-pegs ezi zeplanga, ndanditya ezaa pegs ndizintlantlatha. Ezaa pegs zazindinceda ukusikhama down istress endandinaso. Kuhanjwa kuyothengwa i-medication. Ifamily kavuvu iququzela ixakene nam ke ngoku. Uyaqonda uba bayalila aba bantu bafuna for uba bazawube bexakekiswa nandim ecaleni, but ke ndabaxakekisa ngoba yayimeko yam yangalaa mzuzu. Bandinakekela ke shem ifamily kavuvu besalilela umntwana wabo benjalo. Nyhani ke uvuvu kwacaba undishiyile ke nyhani, akho nto ibitheni. Into eyenzekileyo ke ngoku, uvuvu kulaa veki ayongcwatywa ngayo wathi usathana kum, wena ndiza kufumana ndingakagqibi ngawe. So caba ke ngoku nam kwakufanele mos ndingenile phana kulaa ngozi because sasihamba sonke because wafa wonke umntu waye kulaa moto. So ngena ndifile phana kulaa moto guys. uThixo ke wanqaba kwakhona ke ngam. Yeyi wanqaba uThixo ngam bethunana. Ibuhlungu ke into eyayindivisa kabuhlungu more than anything else. uThixo again ndandiphinda ndibuyela kuThixo ndimblame uThixo uba njani kaloku umoya ingcwele uba undivezelele, awundibonisanga uba kuza kwenzeka ntoni, but ndiyivile le nto uba kukhona ingxaki kukhona ingxaki. Uyabona kwakungekho nto ekliye uba kuza kwenzeka ntoni apha, but I had to listen to umoya othi sukuhamba. So ndifuna ukuthi kunikazi xa nifumana imini ekuthiwa umoya wakho othetha nawe othi sukuyenza into, suyenza because umoya uyathetha ngaphakathi kwethu, uyathetha umoya. Ndasinda kanjalo ke guys kulaa ngozi kavuvu. So i-anger yam ke kuThixo yayikuthi ubutheni ke Thixo uzungandibonisi into yoba ndiconvince uvuvu uba makayikhansilishe le trip. Nantso into yayindicaphukisa more than anything else, le yayindenza ke ndaze ndayiluza ingqondo yam. Ngoba ndithi uba undisindisile mna, but what is the point, because umntana abantu ufile yena ngoku. Neetshomi zakhe bafile. So yaba njalo ke guys into kavuvu. Nje ndisho ke the following week kwiveki ezilandelayo uvuvu wayengcwatywa. Kulaa veki uvuvu guys wayengcwatywa ngayo, yile veki mna ndandisesibhedlele ndigcuma phana ndizawuqhawulwa ingalo guys. Kusithiwa mna ingalo yam funeka iqhawuliwe ndigcinwe phaa ezibhedini. Ndandifuna utravelisha ngenkani, oogqirha babhoka bathi awuyikwa ndawo, uzawuhlala apha. Ndandingakhali ke ndizibhuqa apho. So umntu owayeclose kum kakhulu ke yayinguVuyokazi Skapu guys. uVuyokazi socaba ke kuthiwa ndandifowuni ndandikhala apha ndisithi mandibizele uvuvu. So andiziva guys, ingqondo ziyayibetha in between ke ngelaa xesha kwenzeka ezi zinto. Uvuvu bendikhumbuza uVuyokazi ngovuvu naye ke masisonza mandimvele ndithi Skapu, yanza mbiza Skapu, ndimbiza Skapu ke nyhani. So uSkapu ke guys, she was one of the people ababeme nam ngelo xesha lobunzima bam. Ndilila kwesa sibhedlele ndingakwazi nokuphuma, oogqirha besithi uyaxoka awuyindawo. Ndibe ndiqonda andikwazi kaloku nokungabikho kwisibhedlele kwi-funeral kavuvu, izawuthini nale nto, kutheni kusenzeka ngolu hlobo. But ke guys, all in all ke yabe iyaphela kanjalo ke indaba kavuvu, ndingazange ndikwazi nokuya esingcwabeni. Umntu endivane naye iminyaka yam almost yonke yokuphila, yaba buhlungu ke yaba njalo. Sidlule ke apho into elandelayo. Umama kavuvu njengoba nditsho wayendithanda kangaka lo mama, bendithanda bonke beyifemeli yakhe, yayiyifemeli yam nje ipheleleyo ifemeli yakavuvu. Akazange akwazi ukuyinyamezela ukusweleka kukamntanakhe because wayemthanda kakhulu umntanakhe uvuvu. 6 months down the line guys, umama kavuvu wasweleka naye. So akakwazanga uyinyamezela imeko. Yo bethunana, hayi ke yayenye ipain kwakhona leyo. Siswelekelwe ke ngumama, izawuthwani kanti le nto ukufa guys, ukufa.
sathi sisajonge leyo a year later. So ndasala noSipheshi ke ngoku. uSipheshi besivana ke ngoku naye kakhulu gqithi. uSipheshi ke into andenzele yona uSipheshi nimkhumbule uba ngulowa bendithe wandiphathela laa profethi kuba naye wayegula wancedakala ke yena ke, but mna ke zandincedakala kwacaba ndizawusetyenzwa mna yilaa profethi ifuna ukwenza imali ngam fast. Le yayikhuphe laa ntaka bendinixelela ngayo, yayinomlomo othe ngqo ezantsi nesandla esikanje, uba niyalikhumbula ibali. Yes. uSipheshi ke ngoku the other day uthi ke masambe sibheke enkonzweni siyokhonza phaa eParo, sihambe noSipheshi siye eParo. So uSipheshi ke wayedeyitha lo mfana esandomfumana lo mfana ke athi kunenkonzo ekhoyo ephana eParo. So siyeni khona ke. Xa sifika apha ke kukhona umfundisi waseMantla kuyaprofethwa kweli bandla. Ndiqonde pewu, andithi mna ndikhubekile already zinto zabaprofethi, andifuni nokuyibona laa department, not knowing into yoba ndikule list yabaprofethi mna qala kahle. So but bendibazonda for some reason, ndiqonda ndiba-understand because bayaxokisa abantu bayangena ekulingweni ngenxa yabo nje. Yes, but anyway, ndiqonde kufikela laa xesha ke enkonzweni kumane kuthandazelwa abantu. Bendingafuneke kwamntu mna othandazayo abeke izandla zakhe entlokweni yam. Abantu banamadimoni guys apha phandle, othi uyakuthandazela umntu awubeka izandla entlokweni yakho, akakuthandazeli kwa wena uthatha iintlantla zakho. Bayathakatha abantu guys apha emhlabeni kaThixo, bathakatha sebekholwa besenkonzweni phakathi. Ndiyanicela zigadeni ezi zinto, zigadeni, nizawulimala emhlabeni. Right. So kweli bandla ke ndiqonda uba ndizakhe ndive lo mfundisi walapha ubhizi uyaprofetha ke abantu ayahamba uyowuselekta umntu lowo aprofethe. Ndabe ndiqonda uba azakhe ndiqale nje athethe izinto ezingadibaniyo, ndizamnika iindaba zakhe apha enkonzweni. Bese ndirafu ke already ke ngelaa xesha, ndizoyiva uba ndiye ndiba rafu kakubi uba ndivizithele enkonzweni, futhi kwezinye iinkonzo bendivizitha kuzo uba ndifikile ndabona uba umoya uhlangane apha, ndithatha iBhayibhile yam ndiphume ngalaa mnyango bendingene ngayo ingekaphumi injalo inkonzo. Yes, bendiyenza naleyo into, ndingenamahloni ke futhi ke ukuyenza. Because what is the point yoba uhlale enkonzweni kanti awuzophila emoyeni? Because ipoint yoba uye enkonzweni kufuna uncedakala uphile emoyeni. Yes. So ndijongile le nto yalo mfundisi uba abantu ndizawuthini nalo mfundisi ubhizi uprofethayo. Ndimjonge ngamehlo, ndiredi for yena. Hayi abaprofetha abantu bakhe, abaprofethe abathandazelayo, abuye ke lo mfundisi eze aqondise, aze kum straight nje ndiqonde ya zizawuhlangana. Afike lo mfundisi athi wena awukholelwa eluthandweni. Okay. Ungakholelwa nje eluthandweni, ndifuna ukuxelela into yoba kukhona indoda uThixo akubekele yona eza kuthanda hayi nje kancinci. Ndiqonde ke hayi wakhe watsho epointini ke ngoku, because uthando lona yinto endinganaxesha layo kakubi. Bendinganaxesha lokuthandwa ke guys ngelaa xesha mna. Le mijolo mos ile yandibonisa kakubi, nivile mos laa history ndininike yona yomjolo, including leya history yakamamam nomtshato wakhe. So bendingenakwaxesha le nto ezidibene nemijolo mna. Mamelani ke, before ndimithe ke uStephen, abafana bendingasabathandisisi ke, so ndavele ndadikwa nje indaba yabo. So ebethi umfana xa ithi mna kum ucela undikhupha siyothetha ini, ndiqonde wow mfana andizokuyenza kwale nto undixelela yona. Uba ndide ndazincama ndithi ndihamba nalo mfana lo sihambe siye kwezo date, nako ke mna ndizawuthi qo ndiphethe iitshomi zam ndihamba nazo zonke. Umbona umfana wabantu umatshekile xa konoba makathini, ndimphathele iDurban yonke okanye ndimphathele iCape Town yonke. Andithi ufuna ubona ubuso bam, so makahlale nathi neetshomi zam. So besendikweso stage ngendlela ebeningasanakaxesha le nto edibene nomjolo. Yes. So ndidibana ke ngoku noStephen nje, my current partner. uStephen naye ndadibana naye kwesa space ndiqonda mfana ingathi uze ngamandla and le nto yakho nje ayizosebenza. But ke kwenzeka apha kwaba ne-connection ethile noStephen, saba ne-connection esisimanga. So xa ndidibanisa ke ngoku loo ndoda kuthiwa ndiyiphathelwe apha, ingaba kuthiwa uThixo undibekele yona, yiyona ndoda lena inguStephen. So phana ke ngoku ngelaa xesha andikakayazi uba yeyiphe yona, because oyena mntu uvele ke besendiqala ukungathi ndingamnika itshansi, ndiyakajola naye nguye. So bendiqonda uba okay, inoba yiyo le ndoda lena. Right. Akunamsebenzi ke guys. Lo prophet yangalaa mini kuloo bandla watsho epointini bethunana, because noStephen we are still together 10 years down the line. uStephen ngulo ndithi mna wayendonga ngelaa xesha ndihayijekweyo
ndibe kwiigani eziyi-4 phana, eshiya nomsebenzi wakhe ukundonga. Ifemeli yam ke ingekho, yi-took over, wangumama wangutata uStephen Bethunana, wandinakekela. The very same Stephen endithetha ngaye, uStephen ngulo undikhulisele umntana. Andikho good mna mos ezintweni zokukhulisa abantwana, kuloba ndandithe andifuna umntana mos mna but ezaa nto zomtshato ke uze ube nomntana. So ebengutata ke engumama kwaphana kumusa lo wam, wamkhulisa umntana. Njengoba nditsho umusa, my son is 19 years old ngoku, ukhuliswe ngulaa Stephen. Yes, uStephen waqoqoshe ke nam lo ndimdala kangaka. So ndakholelwa ukuba yiyo le ndoda lena uThixo ke ulaa mprofethi wayethetha ngayo. Masidlule ke apho ecaleni. 3 months down the line ndikwi-relationship noStephen. Umama kaStephen zange ndammitha. uStephen usuka ezweni lakhe eZim, zange ndimmithe umama wakaStephen. But isimanga umama kaStephen ndiyamazi, ndambona emaphupheni. La mama wandifikela lwana 3 months ndithandana noStephen, wathi nje umntanam ndicela undigadele yena. Ndaqonda heyi ndibhidekile, sine-3 months apha sithandana, kutheni lo mama endifikela, izawuthini na le nto? Yes, so oko ke noStephen saba ngabantu abaclose kanjalo ke. Umama ke endiyaleze uba ndimgadele umntanakhe. Zifane ezinye izinto guys, zifane but ke ziyenzeka. Nizawuva ke ngoku ibali ethubeni uba kuzawuphinda kuthini. Ndizayishiya apho ke ngoku le kaStephen into yona neliphupha nakamamakhe. Ndizawuphinda ndibuyele kuye kwakhona ngelinye ixesha. Masiqhube, mhlawumbi ndizawukwazi ulenza ixesha kwanamhlanje. Masithini ke ngoku phana ngo-2016, ya 2016 uba ndicinga kakuhle. Into eyenzekileyo ke andithi besendijayiva, ndinixelele mosiba mna ndiyajayiva, kafuneka ndiyojayiva. Ndaye kuba ngulaa mzalwane uHoly too much uhlele enkonzweni abe holy phana. Hayi, andisekho apho. Xa ufuna ndikhonza uThixo ndikhonza uThixo, xa ufuna ndiyojayiva ndihamba ndiyojayiva, ngoba iyatsho neBhayibhile ithi yonke into inexesha layo. Andiyazi ke abanye amakholwa babayifunda kanjani na iBhayibhile xa kuthiwa yonke into inexesha layo. Uthini uHlanzeka? Ngathi ufunda izindaba ndlela othetha ngayo. Ndifunda izindaba zam Nhlanzeko, zindaba zam ezi ndizifunda apha. Ndizifundela nini ezi ndaba zam? Yes, ndithi ke guys, 2016 ke sihambile ke sayojayiva noMili kubusuku obuthile. noMili siyojayiva, sasithanda uyojayiva ke phaa eCubana eGreen Point. Ndandisendisaziwa ke phana eCubana Bethunana, ndandisaziwa nje. Ungena kwam nje ndibaphithizelise bonke phana eCubana. Ndifuna ndifumane izitafile, funeka ndandithanda usela iLong Island. iLong Island babendazi ndizawuthi seyixa ndiyi-odile kuzawuxhwithwana ntanga, funa kubizwe neemanager kuyele, ngoba kaloku ndandiyifuna ibe strongo iLong Island yam. Bangakhe balenge bandibhanqe mna bandinike iCoke ene-ice ezininzi. Ndizayenzani iCoke? Ndiyisele kwam iCoke, ndisemjayiveni ngoku. Yes, mamelani ke, liyadlula ke ibali. Kuloo mjayivo lowo ke sasimane siwenza ke phana kulaa Cubana yaseGreen Point. I met with omnye kwakugcwala mos kulaa Cubana. Abantu ababesiya kulaa Cubana bazawuyazi le nto ndithetha ngayo. Kwakudwa ngokugcwala phaa kwe-packed, sometimes kube nzima nojayiva, ufike nigilana phaa nigilana, yabo. So kube khona ke this guy the other day, ngubhuti osemdala ke, umdala lo wabhuti, aze kum straight nje athi wena unesiphiwo. Yho, ndiqonda hayi ke Thixo, mandilanda nditho emjayiveni, izawuthwani na kanti le nto? Andithi mna ngelaa xesha ndiyayibalekela le calling, andifune nokuyibona because ndinento ethi ii-callings heyi zinto zabantu abadala eziya, mayindilinde. Mhlawumbi xa ndinaphaa koo-50 years kanje, yabona, mhlawumbi ndizawuba excited ke ngoku sendimdala ndidiniwe nasistrato, ndabe ndiqonda hayi calling andimele. Umntu ongutata ke wandibiza wathi akandazi, zange wandibona nasemdudweni, une-calling wena. And abantu abadala bakowenu baya kungxamela, bakufuna ukhawulezisile okanye uza kwenzakala. Ndiqonda wow, emjayiveni ziyandizela. Okay, siphele sithi ndithi naye andizokwazi umamela le nto ndibalisela yona emjayiveni, masimane si-exchange ii-numbers then sizayithetha kakuhle le nto phaa ngengomso. Hayi nyani si-exchange ii-numbers ke. Sajayivani ke nyani kwasa, kwaphela ejayiva nathi ke lo tata. Sikakayazi uba yithini into yalo tata. Nyani ke xa kugodu kwayo sambeni ke only to find out ke utata lona undinika iindaba zam phaa emjayiveni ungumzayoni, uyiprofethi. Niyayibona le nto yam nezayoni uba ayindiyeki izayoni. Ndithe nca, ndithe mna emagqubu wam endandiwabetha at the age of 10 years
ndibabukela abantu bejikeleza phaa, ndize ndizibone mna ndikolinye kwamanye amazwe endingawaziyo, kube mnyama ndibe kwamanye amazwe nje kodwa. Kwakusezayoni. So le nto yezayoni, le nto yabaprofethi iyandilanda, ikhathana noba ndisemjayiveni okanye ndiphi na, uprofethi buyandilandela. So impilo yam ke guys ke leyo ibe njalo ke impilo yam, naphezu kwezinto ezindihluphayo nokukulimala kwam nezi ngozi neentoni, but le ubuprofethi indimele and ndilandwa ngabantu basezayoni ixesha elinintsi. Ndiyawarespektha amaziyoni guys, ndiyawaphakamisa ke namhlanje. Jonga, aba bantu baseziyoni bangabantu abanesiphiwo abayana, ngabantu abafuna ukunakwa. But xa ubajongile babukeka bengacacanga ncam, uqonda uba we ungathi ungacacanga unjeni uzondinceda njani wena.